Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu, suuji nda hallasay a ma tabbata annabi ga, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Iri ka d'urgence, iri ma ye ga borey lakkaley candi, zama araŋ ga bay iri laabo, a ma fatta waayu dullo kaŋ ra a go, tangamo kaŋ bora me nda me, iri na kambe daŋ care kambe ra, iri go ga te a fonda ra. Iri ga ba iri ma toonandi borey do kaŋ hunkuna zaaro kaŋ ga ti dimanche. Dimanche wane a zaari 22 no août hando, jiiri 2023, ka ti zaaro kaŋ CNSP i na ambassade de France no a ma dira. Wo-din fonda ra iri ga ba borey araŋ ma araŋ lakkaley kanandi, iri ma koy iri lakkaley boŋ. Iri si hima ga tunu ga lambi ga, ga lambi jinay ga, ambassado ga, da hari kaŋ ga hima yaadin. Zama ambassado iri wane no. Ambassado Gudel borey, Yantala borey, araŋ ba ka iri kaayi farey no. Yaadin ga iri jine yaŋ no. Da i dira ga nango no wo, iri nangu yaŋ no. Yaadin ga iri ma si koy ga hari fooyaŋ bagu, i ma du fondo kaŋ ga ne i lamba ngey ga, i ma furo borey ra. Iri ma si dira gana bo, borey kaŋ si ba gomni wane, iri ma fatta hayo ra. I go borey ra bo, kaŋ yaŋ si ga salaŋ, i go borey ra. Araŋ ga bay kaŋ mo malfey go borey se. Iri ga tabbatandi ga bay kaŋ régime kaŋ bisa malfa yaŋ go borey kambey ra. Borey din iri go di me, i go ga koy marché do, i go ga koy deebey do, i ga hin ga borey infiltrer. Zama i si ba laabo se gomni. Yaadin ga iri ma si no fondo kaŋ ga naŋ i ma du hari kaŋ ga salaŋ. Yaadin mo no hala ka sohõ baazo, i n'i no délai ga koy le 3 septembre kaŋ go ga ka. Iri ma batu da lokaco to, boro 1500 si hin ga dira zaari folloŋ. Yaadin ga iri ma batu da lokaco to i ga dira. Kayna kayna day mate kaŋ araŋ di day, i na ngey jinay jare Mali ga ka, iri di me waati kulu caravane no ga ka Ɲamay. To yaadin cine no da Irkoy yadda i ga dira iri Nizero ra, amma kala da iri kay da i jina, iri ma si adduwey naŋ, limamey ma si kunutey naŋ jingaray ra. Yaadin mo no iri bumbey mo, iri ma marchey da hay kulu kaŋ iri ga te, iri m'i encadrer kaŋ ga naŋ i ma si du fondo kaŋ ga to borey ga.